En bèrdat asina ku si ku mi ta yera ta djaweps mi a tende na radio ku en bèrdat tin sierto perguntanan hasi di señora Silberie i riba kaya tur kaminda ku mi tabata kana mi ta yami ku hopi pregunta bende nos e kasnan pasobra fundashon ta bankarota kaba kiko bo a hasi ku e sènnan di fundashon i mi a yami obligá den momento tòg di mirando e E kontestanan ku mi ta risibí a base di e karta aki, mi a haña mi obligá di kontestá pasobra tin kuadro tin algu no ta korekto. Tur aña Fundashon Casa Boneriano ta entregá korektamente nos presupuesto pa wòrdu akordá dor di Eilandsraad. Mi tin ku informá ku nunka nos no a risibí niun karta, niun akuerdo firmá di nos presupuesto. Nos ta trahando gewoon dor bai. Ta un responsabilidat ku nan tin ku karga ku nan no ta karg'é. Tur aña nos ta entregá nos kuentanan anual akordá di hunta di komisario i plus nos accountant, kaminda tur hende por mira en bèrdat e parti finansiero di fundashon kon e ta bai, kon e ta drai. Ainan bo por ripará mes loke ku mi a entregá e página number kuater. Mi ta skibi, mi ta bisa ku Fundashon Casa Boneriano su parti finansiero ta na òrdu i nos a sera e aña ai ku un algu positivo. Chikitu no grandi, pero nos a ser'é. Nos a skibi tambe ku nos a risibí mas tan ménos sèn di gobièrnu di Boneiru pa aña 2017 a base di nos presupuesto. Ta e ta kasi 200 i piko mil dòler. Nos a risibí 200 i piko mil dòler ménos ku nos a risibí di gobièrnu. Ta nifiká ku nos komo fundashon ta entregá mas tantu huursusi na nos hürdónan ku nos a risibí di gobièrnu. I nos tin diferente karta ku nos a manda pa gobièrnu pa pidi gobièrnu pa paga nos e diferencia ei. Te awe nos no ta haña contesta y mi a keda hopi straño ora cu mi tende cu en berdad cu nan ta bisa cu un hende, cu un persona cu ta cora den como miembro di Eilandstraat ta haci cierto preguntanan cu ta hinca a fundacion en berdad treciendo un nomber cu no ta positivo riba caya y ni pa nos banconan cu nos ta trahando cune y ta bezig ta buscando financieramente financiero pa traha 500 cas pafor di Boneiru. Esey bo esa ferfelo por su tin ca fundacion ora den un luz negativo, señor Oriana. E ta hinga fundashon no negativo si no tin mester i no ta kuadra ku realidat. Wak, si ta kos ta kuadra realidat nos tin ku apsept'é, pero aki ta pasando un kos ku no ta kuadra. I mi keda bisa semper, si kalke miembro di Eilandsraad, bestuurcollege, diputado ke ke tin kualke informashon por yega serka e persona ku ta ami ku ta responsabel pa direkteur komo komo direkteur di Fundashon Gas Boleriano pa duna kontesta riba e preguntanan. Si bo no ta kontentu riba e kontestanan ku bo duna, bo por kana bo kamindanan mas leu. Pero awor aki a benta un kos la leira i laga e kon zweef i kada hende ta hus'é la su manera. Anto ainan mi tin problema kuné.